Alai ia au si Paulus, hua poi mahamu makite labuk ni rohador habasaro ni Kristus. Natu rohador au magado pon hamu, anggo adok bohibe. Alai nabarani magalon hamu, cupa holang. Alai dipangido haku do, nang unang manian pola barani au cupa dopak. Sian pos ni rohaku si pangasahonoku di rohaku magadapon na deba na mangarajumi hami songon paroha daging. Tutudo di bagasan daging dobe hami, dad alai dada magugutu daging paku kilon nami. Ai dada mangihuton daging si jatan nami magukil tu magagodo di debata. Lau mangagupakon akatano bato. Ai hurupakun hami do akal pikiran habis suhon go dinasa roha na tibo na hehe mangalopak binotawan nasian debata. Jala hui hodi hami do nasa roha asa gawe pangoloi di Kristusi. Jadi hobas to hami mamisang nasa naso mangoloi ia dong tipas pangoloyon muna. Berek hamu ma na tetap di jolo muna mol adong na pos roha matok Kristus na puna ibana diingot ma songon Kristus na puna ibana la songon dido Kristus na puna hami. Alaidang tagamon tagila ahu, alaidang tagamon tagila ahu. Nang pe tabado pe pamujiku di huason ni nani lehon di Tuhani di hami lau pauli ulion hamu nada manegai. Unang masongon na hupa bibiari hamu makhite sian akka surati. Alai ayaka surati tutuninna dok jala gogo alai galido cupago ibana jala lea do hatana. On ma dipikiri halaki. Ya songoni hata nami na makhite sian surat cupa dao songoni do ulau nami dina topak hami. Tutu dang barani hami pasal hon manang patu doson diri nami tuakan na berjujul hon diri na. Aka parwa mago dona sida aina manuhati jala pasuma sumaton dona sida sama diri na. Alai dang olo hami muji diri nami. Yo dinaso tikina sadap itap aturan na pinatiko ni debata tu hami. Laos ido hubai nasahat hami tu hamu. Aidada napa balga on diri nami sopola jolo hami go mandapoton hamu ai hami sahat atong nang tu hamu mamagiton bagitan naulin ni Kristus. Dada lopo sian uhum pamuji nami di hami anggo di bagasan ulaun dina leban alai lam gadda situtuma ulaun nami dihirim rohanami olodungkan dahapok siaun muna sama hamu magugu tupak tugena. Lau macami tahun bagitan nauli saat ro dia kena dibalik dibalik ni baik pag balohan muna undak pola hos pasanga pon hami ulaun nang tinuput kotuna asing siradotan na. Alai nama muji dirina maghite Tuhan ni maibana mamuji. Ai dada na tahu napa jolo dirina nani uji ni Tuhani itu.